Indy! Che guardate fuori? Mi prendete il sole? Cosa vuoi pazza? Vieni, vieni dentro, vieni dentro, e vieni dai, vieni, no tu no, devi venire, vuoi uscire pure tu piccolino, esci con me, esci, esci con me, com'è fuori? Com'è fuori? Ah, com'è fuori? Che bello fuori! Che bello fuori, bellina, com'è fuori? Le colombe ci sono, le colombine! Cosa? No, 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 questo no, questo no, no, no amore, no, no amore, no, è bello fuori, com'è fuori? Andiamo dentro, dai!